haike tini Ramchandra ni MLA Ranjit dalai te shipahijala district ni DM ADM te SP officer rokbai je Ministry of Home Affairs ni bising tei notice jamani 30 days ni time frame ni bisingo Bangladeshi illegal immigrant no hori painani tei district wise detention camp slamna ni hinai te task force slamna ni hinai haike amorok no tei koklam saikya tai memorandum kaisa yafar kahnai bo bini Facebook o post khlai sau haike je a dagi mungra jamani Ministry of Home Affairs ni bising tei Tripura o samung khlaijak yang tomani kobone hasteo khlaijak tongphano haike amorok no tei bangma koklam rok salaikya o memorandum bo o Kokborok no sijak tongo haike amano tuino nukjaka tini shipahijala district ni IS officer Bijoy Debormano bo memorandum yafarmani chini Ranjit no nukha aje Ministry of Home Affairs ni bising tei je illegal immigrant no honani bagai dagi mungrijak bo khlaijak yang tongmani haike amoni sate sate DM tai ADM no bo yafarjaka haike te Facebook ni bising tei Ranjit post khlai sawo omoni jawab bo haike reply bo suimung haike koktun blai ni bising tei no manai hinai haike na antike no chungnu chini Tripura ni Tiprasa leader rong no Bangladeshi illegal immigrant rong no honani bagai jesekapano samung khlailai tonglaimani amo nukjago chung kubuni hasterogo khlaijaka je Ministry of Home Affairs ni bising tei daigi jangmani haike tabuk bo Tripura o khlaijak yang tongo amoni bagai no kwbangma borok rok bo wansuklaijak Tripura o tamoni bagai tabuk bo ungyangi tongna nangnai te Bangladeshi illegal immigrant norok phaimani jotono saimano kwbangma burung daily no Tripura o phai tongo amsike local news nini national news phano hindi norok khulugui naimano amsike on news tabuk coverage khlaijak tongo Tripura ni je kobuni hasteo amsuk nukjagya haipeno bongni hastero ka horjagi tongo Tripura ka horjagi angi tongo haikena norok haste news haktor news tai hayongni news nai tongnero norok jotono saimambainya Bangladesh o je minority tongi tongnorok like Hindu Buddhist je Christian bisi kok sanantha ga ja Hindu ro busuk satak pitok khlaijak tong haike amoni bagino ajagni kwbangma Hindu ro yango fainani bagi try khlai tongo haike amo bo jaga fainai Tripura o fainai basically sanantha kai Tripura to norok joton saimano Bangladesh bising haino khlai tongo amoni bagi kwbangma je ajaga minority tongnai Hindu Bangali haike wanjui bosangrok borok Tripura o burung phayo haike borok 100 jon phaiga kai 2-3 jon manjago amoni bagi norok amsuk manjakmani nubu nukjagya na haike norok jotono tamoni bagi manjagya borok tamoni bagi romjagya amo to ang sana nangli norok jotono saimanjak haike khoroksa khoroni romjago te baksa buksuno complain dibo chini Tiprasa rong nukjagi tongoi haike romjagya angi tongo haike amani kogya Tiprasa leader haike Tipramotha leader norok David Murasing no sasamani khana bin Facebook live rogo je kwbangma Bangladeshi illegal immigrant rok kwbangma district o je complain khlai tongphano romjagya hni himani amano tuino borok kwbangma samung khlai tongo Tiprasa rone hamkrai nai tongo je Bangladeshi illegal immigrant rok no jiskapano honani bagai haike amano Bubagra no mumia no khna New Delhi o thangai bo India ni Vice President by malai mani koklam salaimani notice ni tui te Bangladeshi ni tui kwbangma je ajaga o minority rok bujagi tokjagai satokjagai kwbangma Tripura o hapaimani haike notice o kwbangma problem wngmani haike bini logi o norok nukhna miao Meghalaya ni CM Conrad Sangma bo bini logi o thangmani ajaga o je India ni Honorable Vice President by nihinjangmani yagulo kogram rok salanyani Uparashtrapati bavono haike Bubagra somo kwbangma samung khlai tongo je Bangladeshi illegal immigrant ro yang notice o habai tongmani yang basically kok sanan thanga Tripura o habai tongmani haike amono je Meghalaya ni CM Conrad Sangma bo Bubagra no logiri tongmani nuguino tongna agi ni simino haike amono Tiprasa rokni hamkrai khlainani ngakai amonorok jotono saimano Bangladeshi jefru haimani bongyang illegal immigrant phaimani amo mothakjagano apurse Tiprasa rokni hamkrai ingnai haike tabuk jesukpano Bangladeshi illegal immigrant burung phai tongnai amsuno Tiprasa rokni tebo monago klugi tongnai haike amoni bagi chung joto Tiprasa rok bo je kok thanchangna nangnai chini Tiprasa rok basically sanan thangkai thancha kre je jagapano jesa jagapano bo hai irai hini sanani mamang comment nogo video ni tolaro comment nogo baksu buksu ekdom hamya ke sai tongo amti dofani kok samani tui sidise haike amo politics dan sanai na politics dan sai tongnai baksu buksu politics ya phanase ekdom hamya ke sai tongo politics no tui kok sai phanase emon ke hinchang jago haike amani bagini amsu hincha tonglai ya chini Tiprasa rok joto thanja ka chubalaye kujuk sao kaima ke beleke chanai haike amti ke hincha kok sa salai tonglai ke chini Tiprasa rok je jaga pano politics panang ti kami amsoy panang je jaga panang di bokusuk sao se kaimi eta amoni bagino joto thancha kai mililaye khabaksa kai samung khlailenen nango haike bo amtui bo irai hai irai ang kusuk hai irai ni torjagi tongi bungya haike joto no level baksa kai Tiprasa
Tiprasa rok thanja khlaiye je leader kaham je Tiprasa rok ni bagui samung kaham khlai tongnai bono logi rwui chung kasanai ni nango hage nongni khao bahima tong Tiprasa rok kujuk sao kana khai Tiprasa rok develop ongna khai Tiprasa rok hamkrai mane ninga kai sasai thangnai ninga kai bahai Tiprasa rok amo yok sama manai norok komini bising dike shahori mano hage o video no sajak khlai gridi te share khlai di joto Tiprasa ni thani no o kok sognya ning tu baksa buksu hamya wansuk tongnai rok joto thanjakai bokha thanjaknani thanjani wansuknani hage kaham tongbadi thanja tongbadi joto no khulumbai ke hambai।